That's maybe the saddest I've ever seen. Anagiri's like crying. I know, and it's rough. เศร้าเลยครับ It's so rough because it's the biggest tournament. Yeah, it is, and they have been playing well throughout the year. They had some unfortunate events where they couldn't attend events they qualified for, and now to come up here, they haven't เอ won เว a ทโช single คร้ายอะ map เอา game. จริง Just the hopes of making it went down the drain as well. โชคร้าย But มาก like, if you're crying like that, and Nagiri's been the top คือเล่น performer for like the majority of the หรือ games, วะ right? It's like เชื่อถ้าอีเลเวต I don't มี think แผน it's บุก gonna be ดี helping ๆ นะ ผมเชื่อแล้ว like เกินว่า much. แม่งผ่าน It's เข้ารอบ not เพย์ออฟ about ได้ that. It shows. มันติดที่ It แผน shows บุก how จ much ริ they งๆอะ care. It shows how Yes. much this tournament means, and that's the thing to take away from all of this is this means everything. You dedicate hours and hours of your day, and days of the week and weeks ชีท of เล็กมาก year to this, to being here on this stage. You're playing in a game against, a team Yeah. that has some of the world's greatest around it, involved in it, behind it, on this very stage, and you want to be your best, and falling short hurts more than anything else. But there is one thing that you cannot argue, and there's one thing that you cannot doubt, is Elevate have had an exceptional year. They have been the heart and the soul of a region. For my money, I mean, there was so many people like rooting behind them as well. เกมแรกเป็น Just อีเลเว cheering ต for them. แพ้ And ครับ it's ผม just unfortunate to see that they haven't been able to replicate the 8 same ต่อ 7 เหมือน success เดิ they ม were able to แพ้แบบน่าเสียดาย show. ขึ้นแมตช์พอยต์ก่อนเหมือนเดิม โอทีแมตช์พอยต์ที่ But it just 7-6 แพ้ hurts. 2 เกมติด Like they're broken. ภาพจำเมื่อวานเลย Of course, no one wants to go out like this, and they're all fun guys. เอาครับผม แมตช์ที่ 2 But ของ all เอ the เลเวต talent. แบงค์ Every single person that plays เกม Siege วันนี้ in a เกม competitive สุด level, ท้ายของทัวร์นี้ may ของ that be เอ tier เลเวต 1, may that be tier 4, their eventual goal is to make it to the 6th Invitational. เอาใจ Right? ช่วยครับ That's it. That's literally everything Siege is about. Make it to the 6th Invitational, and if you are the best of the world, lift that hammer. And see that dream like go up in smoke right now, that just hurts. I mean, you said it. It's like, this is what it's all about. This is what they work an entire year towards. But either way, จี there's ทู still เปิด a มา map ปุ๊บ replay, มันแบนมอนตี้ and that is เหมือน going เดิ to ม be back. ก็คืออาจจะดูหลังบ้านรีเวทมาแบบว่า Let's หยิบ give มอน him a ตี้มาบ่อย shot. แค่ไหนซึ่งบ่อยจริง Let's get เมื่ in อวาน this นี่วันนี้ Elevate กิริ and หยิบ let's มา see ต what ลอ we ดนะ can deliver. You're in the group of death. It was never going to be Elevate easy, ban unfortunately. หญิง This แล้วก็ will วอล be คิรีอาจจะมีเกม potentially 3 ก็ได้ Maybe one ใคร match, จะรู้ maybe two. เมื่อวานรีเวทก็ And เล่น then แบงค์ได้ค่อนข้างดีนะครับ hoping, I guess, that somebody from this group ends up winning it, because then you at least Yeah, can sort of Monty say, well, again. I might have come fifth. มอนตี้ You ไอเกน probably don't. I could have come 5th, you You know. could've It's come like, fifth. let's say, these 4 teams that end above them all get like 1 to 4. Then it's like, yeah, we could have been 5th. Who knows, right? It's like, we did our best. And they definitely did. I'm just afraid of how this map will play out, because it could either be they're all unleashed, there's no stress anymore, there's nothing they can play for, so they will be playing on the best that they can, or this could be a very quick ใช่ครับ shutdown coming แบงค์ in อีกแล้ว from G2. Indeed, sending Elevate home with just วัน HP not 3 คิว a single map โอเค on their name. ตามนั้น SSG But we'll see as we're headed towards the basement หมดยุคมาแล้ว first. Security room. Figure out how the approach of Elevate will look like. Now, a Twitch is on the board. Yes. ดึงเยติไป Dokkaebi แต่ว่า no longer, no, ได้ right, actually, Citizen Dokkaebi แทน You're Sonic playing the fun ผม game ว่า of คุ้มนะ pulling operators before they're locked in. Amateur mistakes. I mean, I can do it up until 2 seconds, then they're all locked. มาครับ The audience เกม can วันนี้ see this on the screen. Yeah, very true. Yeah. เกมส่งท้ายรีเวทหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน But like, ถ้ารีเวทชนะก็ไปแมป Wow. Make things up. We're locked in. What we can talk to you about is the fact that it's Bank. Bank itself has seen a pretty mixed bag of play throughout this tournament in terms of attack and defense success rate. It really comes down to the team more than anything.
And as we've seen from Elevate, they can be good attackers. They just haven't ปีที่แล้วไอ้ใจ2022เนี่ยตัวเก่งก็เป็นดีมาของรุ่นนี้ใช่ไหมตัวนี้ปี23เนี่ยอันนี้คิดได้ตัวเพิ่มมานะทวิตดีมาจิ้มทิ้งแม่งอันนี้ปรับโอ้โห2 อันเสียฟรี Yeah, so that drone is not going to be dealing too much more damage. DCH already in the building though. Top of square, holding down into archives, hoping to catch a G2 player off guard. And you know, if we think about Skyscraper, they've been able to do that quite a lot actually. Just wait and let the G2 players come to them. เชื่อมุมเบอร์ Seems like it might be สปอยแบ็กเบียดโอ้โหนี่มันเรียนแบบโอนิคิริวะทัวร์นี้เห็นแต่โอนิคิริหยิบแบ็กเบียดอิเลเวตบุกก่อนอย่างเงี้ยวิ่งมาจุ่มใส่เลยเหรอถือว่าวิ่งใส่ไวอยู่นะอิเลเวตรอบนี้ตัดโดนแล้วดรอปคุ้มสำหรับโดกี้นะครับอ๋อมีอะไรมามันคอยแจ้งจุดอยู่เล่นเป็นเพานะครับทำไมเราบุกก่อนมันมีให้เลือกอยู่นะบุกก่อนรับก่อนแต่อีเวนต์จะบุกก่อนบ่อยไปแล้ว Doesn't quite get the catch a bit further away. The motion already saving Elevate's life, but with a minute on and the angles being opened, it's always that conversation of push to shove. Doki วานแบงค์เราโชคร้ายใช่ up through the elevator. โอ้โหมาร์คโดนโดกี้ป่าโดกี้มันเอาอย่างวะ just trying to slick its way, but gets caught on the monitor. Can't get the freedom to get rid of it. 45. เป็นจ่าใส่สกินอิเลเวตด้วยนะโดกี้มันได้แฟงอีกแล้วอ่ะดูดิมันได้แฟงฟรีอีกแล้วอ่ะโอ้โหมันสวิงเก่งเหลือเกินแล้วมันได้ดิฟฟิวเซอร์ด้วยโอ้โหไม่ค่อยดีเลยอิเลเวตรอบนี้ต้องล้อมจับโดกี้มันก็ผ่านเวลาเรื่อย20 วิอิเลเวตไม่ทันอ่ะมันต้องเดินใส่หายไปแล้วโอ้แล้วแพ้กันไฟอีกนะโดกี้ 3Kไซส์ไปไม่ได้อ๋อแล้วเบอร์ไปตัดแซปเปอร์แล้วนี่คิดคนเดียวเกมแรกเป็นของ G2 1-0 This has been a tragic start to continue a tragic day here for Elevate. Good stuff from G2. Staying patient, and that's something they didn't do on Skyscraper. They were swinging too much. They were walking into the crossfires that Elevate set up. And they're making them work now. And that's working out for them because but the amount of time they waste, it forces Elevate into that, well, tricky situation of having to maybe forget about certain spots, maybe not truly have the flank watch up to like speed. And what happened there? Doki rotating back up, taking out the diffuser. เชื่อถ้าอิเลเวตแพ้อีกนะ That's 20 seconds. A player still up there มัน with จะ the เป็น diffuser. การพ่ายแพ้ที่แบบ Didn't have anything secured on site. 0-2 ทุกเกมมาแล้วแบบเชื่อมันเราแพ้ 8-7 2 เกมแล้วเอาตามตรงนะ G2 ทำกันบ้านมาดีมากโดยเฉพาะทีมเราเหมือนยังแพ้นี่จากเกมเมื่อวานอยู่เลยผมว่าวันนี้อิเลเวตรู้สึกว่าจะผ่อนคลายกว่าเมื่อวานนะ G2 อ่ะดูเกรงกว่าแต่ว่ามันเน้นวันนี้ G2 อ่ะมันเน้นจริงมันเกือบแย่แล้วด่านสกายอิเลเวตเล่นไปตามเกมของตัวเองผมว่าคนทำแผนให้อิเลเวตตอนนี้มันไม่น่ามีมันเล่นแบบสเตตพื้นฐานไม่ค่อยมีความลึกเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งเดียวที่อิเลเวตขาดในทัวร์นี้ก็คือแผนจริงๆถ้ามีแผนอิเลเวตดีพอที่ไปต่อผมเชื่องั้นเพราะไม่มีแผนมันดูเวลาอิเลเวตตีหรือว่าตั้งรับเนี่ยมาดูถ้าตีมันก็แบบไม่ค่อยแข็งเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยดุเพราะว่าเดินช้าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอะไรเงี้ยดูลอยๆทีมรับก็แบบไม่ได้มีสแตทที่แบบดีมากในพื้นที่สุดท้ายอะไรเงี้ย
push this advantage, get a 2-0, เกมไม่เกียร์ผม and get themselves the full 4 points. G Pro X Super Light สีขาวนะผมคีย์บอร์ดเป็น HyperX Is going to see if he APS can 4 alloy continue that here onto จอเป็น Bank. His 240 army โซวี่ is going to swing up square once again. Why not? They have the แผ่นลงเมาส์เป็น protection from โซวี่ stock. Bank is GSR watching pillars นะครับ underneath as well. DCH is going to push lower square. And โอ้โห oh, เลิฟช็อต traded คน out. ละเม็ดเลยอะ What? They managed to get that trade instantly, though, but คนละเม็ดโลกี้มันจะคมไปแล้วเอ้ยเบอร์ล้มสวยวันนี้คิริมุมนี้ will be shutting down Blur, but the amount of rotation that they're showing right now, just willing to go at it, left, right, and center, not being afraid about being picked up. It tells you a lot that you need to know. Mark fully aware of the fact that there's a player on the top of the staircase waiting for him to jump in from the window. Virtue unaware of that. Grenade is about to be tossed in. Virtue's quickly dashing out. He doesn't want to be caught off by that, but someone from top square almost ที did. 5ใส่ X10 เหรออย่างดีดโอ้โหมาร์คให้คมจัด บอกเลยเวอร์ชูตั้งเป้าดีนะแต่ว่ามาร์คอย่างคมเมื่อกี้2 คนนะผมบอกแล้ว Elevate ดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะแล้วเมื่อวานแบงค์ไม่ได้เล่นแย่นะ Elevate อะมันจะมาเอาดิ้นมาเอ้ามันได้มา1 ล้มจะซ้ำมาร์คให้เข้าหัวไปก่อนอุ้ยตอบมาใส่เลยว่ะเป็นจากระสุนมันน้อยไม่ไหวสวยงามวิลเลเบต1-1 Then straight up go for the pickup there. They realized, okay, it's going to be a 1v3 now. Let's not give them the opportunity or him the opportunity to วันนี้ get himself ready ดู in ดี the กว่าวัน zone. เจอ SSG ใช่ไหม SSG จริงๆไม่แข็งนะผมคิดว่า Elevate น่าจะเอาชนะได้แต่ว่าวันนั้นน่ะต้องบอกว่าไงวะดวงเราก็ซวยอยู่นิดนึงด้วยแล้วแผนมันดีกว่าเราแค่หน่อยเดียวอะมายิงสู้เราแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้เหนือกว่าแต่แผนมันดูเป็นระบบอ่ะมันการโซนตรงนี้ถ่วงเวลาได้ดีถอยไปเล่นรับลึกของเยอะอะไรเงี้ยเรื่องยิงแม่งผมว่าวัดกับอิเลเวตตัวเนี่ยแพ้ด้วยซ้ำแต่มันเล่นโซนที่มันได้เปรียบ SSG วันนั้น And then Blur also being caught off by Anagiri from the skylight, and suddenly you find yourself in a man disadvantage. Not ideal. All right, in we go, back and forth. Is it going to be a repeat of the first map? Potentially. We have a whole room of growth here, and as I said, Bank has really sort of been a preferential disco. Everybody's flashing lights, everyone's wearing funky clothing, and seeing what can be the snazziest look here on a map that has a bit of a strange shape to it. Obviously, the big open space on one, all the way buried down to a lockdown on the bottom. But the full stretch and extension seems to be G2's preferred MO here. ใช่ทีมมันเน้นแผน A site, to be honest, that in EU at least you don't see a huge amount. You'll ไว้ SSG อ่ะมันหมดก๊อกไงไม่รู้ But between this and CEO, it's sort of a little bit of a weighted coin. I mean, if you look at their lineup of มัน G2 แชมป์เก่าก็ there's จริง not แต่ว่ามัน much of any denial out here, so it's focused on เหมือน fragging and you know some ไม่รู้ว่าสกิล information ยิงมัน with สู้คนใหม่ๆไม่ค่อยได้ Legion being out there, but it's mostly on being flexible. That's what this lineup is about. They want to make sure that แต่มันก็ยังมาลาดแชงได้นะแต่ก็มันก็เก่งแหละแต่ว่าผมว่าดูอย่าง W7M ไว้แค่นั้นแหละมันโหดกว่าเยอะ There's no plan B. It seems like there's no C4s, there is no smokes. เอาครับ If they do DCS get ดรอป in มา and แล้ว plans, it's gonna be หา a วัด full เลย retake. วันนี้ดูเล่น aggressive มากขึ้นนะ Three more จังหวะเดินเนี่ยกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นสำหรับวิลเลเบต happen already. 2 minutes past. DCH. เน้นหาอินโฟระยัดแม่งเลย Walking in. Don't believe the player on stock has been spotted. He's aware of the fact that someone มุม could มา be ล็อกเดิน coming เข้า from อ่ะเบอร์ Janitor. But Blur is holding a passive angle here. โอ้โห Very passive, yeah. มันฟังซาวคิวแม่นจังวะเบอร์มันได้ยินเสียงไอ้ DCS เดินเข้ามามันก็พียิงโบ้เลย ไม่ทันได้สู้ Fight on the windows. Virtue's making sure that they're not entirely swarm aside. The Azami barricade onto one. The Keepers doing their job. This grenade gonna try and do its own, but swings a little bit around the corner and a bit too far away. There's also an approach coming from underneath, and I love Sam Cams on this map. The big open space. You can tuck them in on far away corners and get such a good overarching idea, just like this. ไอเดียดีนะครับ of where a lot เอา of ซิ the โร่มา hold เล่นเนี่ย is มัน the ping ขโมย on อินโฟ one. ดีอ้าวล้มไปสวยครับมิสพันธ์ซ้ำออกไป Missed the punch with a very far away fight through the soft wall. ชั้น They're 2 gonna see if G2 they can ไม่ try ยอ and มถอย move เลยว่ะ this player because that is a มันเจ้า big สุด linchpin position. โอ้โห And Onigiri เบนจา so ว่าไดเอม able to swing out the ว่าได dagger เอม to เบนจา Ben.
มันได้ยิงฟรีนะจริงอะแต่เป็นจาพลาดมากยิงไม่ตายนะ means men advantage is back into favor of Elevate here. Verticality slowly being established here. Mark with the sledgehammer, opening up. มีอินโฟอีกแล้วมีอินโฟอีกแล้วโอ้โหเกือบตายเลยอ๋อทามมิ่งสุดท้ายไม่ไหวล้มไปเลยสวยงามเรามาดักตรงนี้เฉยเลยโอ้เชี่ยเอ็มบอทเดินยากเลยครับอิเลเวน He's pre-firing angles, but G2's handing him nothing. Doki step back in one side, Alamau's low on the other. ดรอปช็อต And once again, Alamau คอยชนะ2-0 นะ this series at the tournament, they're able to keep the fight alive, drive them back in. G2 around for round there, back up 2-1. But still far from over, I think, this series. This was a crucial pick as well. Together with Doki, suddenly turns it back around within just the matter of a second. Oh my god. 2-1. เกินไป Elevate. คือตอนสวยแล้ว I mean, there's definitely been some แต่มันก็ improvement compared to what we've seen over the rest เขา of เรียก the ว่าไงอ่ะ tournament. มันก็มีพื้นที่สวิงอ่ะแล้วอิเลเวนไม่ได้แบบเซตมาเพื่อแพลนด้วยเมื่อกี้ คือเซตมาเพื่อไล่อ่ะ Just the pings and instantly following up through the wall to get these kills. It's just that we need a little bit more. จะสังเกตนะเห็นปะอิเลเวนแทบไม่ได้แพลนนะลองเทียบกับ W7M หรือว่าทีมที่ฟอร์มดีๆอย่าง Liquid อะไรเงี้ยส่วนมากจะได้แพลนทีมพวกนั้นนะครับผมคือเขาเล่นเพื่อเป้าหมายคือไปแพลนไว้มันก็จะกำหนดพื้นที่ที่ต้องการเล่นแต่อิเลเวนคือจะตีลอยๆดูจังหวะหน้างานอะไรเงี้ยตอนนี้ตกรอบแล้วครับผมผมว่าชนะตานี้ก็มีสิทธิ์อยู่เกมรับอิเลเวนเล่นดีอ่ะเพราะเกมรับมันรอได้ไงมันเข้าทางอิเลเวนแต่พอเป็นเล่นแผนเซตเพย์ในอิเลเวนไม่ค่อยถนัดมันต้องมีคนทำแผนให้จริงๆอิเลเวนอะแบบจริงจังอะไม่งั้นสู้ยากในเวทีนี้เราต้องเน้นแท็กติกมากขึ้นเรื่องสกิลยิงอะมันเก่งอยู่แล้วพื้นที่แคบๆเราตัวรอดได้ตลอด has been a bit of a punishing factor here. The player should just get the drone out. They think they have an idea on where Doki is. They're going to see if maybe they can surround him and get a lockdown. A bit of rotation underneath. I don't think they've actually. ไม่รู้อะถ้าผมเซตแผนเนี่ยผมก็ไม่มีไอเดียเหมือนกันเพราะไม่มีเวลาแต่ถ้าให้ทำมันก็น่าจะพอทำได้ประเด็นคือคนในทีมเขา respect ผมหรือเปล่าแค่นั้นเองมันมีหลายอย่างมากนะครับ I think they're aware. Oh, the timing. Doki is aware as well, and yeah, it's a lot of เนี่ยเข้าเลยวะ the grenade ตาย comes around. Doki gets รอดได้ไงวะ out of there. As he did before, he knows he's trying to waste time, but he's not trying to get wasted อยากได้ himself. แผนบ้างปวดกระบาลทั้งวันคือคนไทยมันไม่มีเงินเดือนเนี่ยเป็นผมจะทำไปทำไมถ้าแบบทำฟรีแล้วเสียแรงฟรีอะบางทีทีมที่ปั้นด้วยกันมาสักพักโดนทีมใหญ่ดึงตัวไปเสียเวลานะผมว่าโอ้โหมีไฟโดกิคมมากช็อตนี้มีไฟเป๊ะได้วันนี้คิริเพื่อนไหนจะพูดเล่นตามแผนเราได้อีกไหมอะไรเงี้ยอะไรมาโดนยิงล้อขามาอย่างจะผมเนี่ยไงทำงานหนักไหมล่ะไม่โดนน่าได้จัดเมื่อกี้ Still 4-4, 40 seconds left on the clock. What do Elevate really have under control? Well, they're starting to push the main stairs. They do have some servers trying to go for a reverse plant right now. C4, yes, there is one currently pulled. It's going to be tossed in as well. Is it in time? Should be. That's that denied. มันง้าง C4 มาอย่างไกลเลยโอ้โหเรียบร้อย Happy to sit and wait himself. It was a much more structured approach towards the plant this time. DCH does get a nice little pick there onto Alamau on the side. Virtue and Doki are slightly injured, but at this point, with
three of them to go and only 10 seconds. ดอกช็อตใส่เยอะ Two of โอ้ them โห are stacked up on one side, one on the other. and G2, G2. they get themselves 2 rounds in a row. A Let's bit try a of little bit. variety in this showdown. It definitely has been, because so far it has been really back and forth. And this was what was talking about. DMR stops firing, Doki instantly goes in. C4 just in time as well. Everything connected in that round for G2. So, well มัน done. มีสิทธิ์เข้ารอบไหมครับไม่มีแล้วผมตกรอบ Going 100% to check. Have we seen เอาจริงอะ back-to-back rounds? ถ้า Elevate Haven't really. We have. There's been like ผมว่ายุคนี้มันต้องเล่นคล้ายๆ Dota ตอน TI อะ มันต้องมีชีทให้ มันต้องมีแผนสำรอง มัน You ต้อง just มี said numbers have. พื้นที่ที่เล่นแบบชัดเจนอะคือปริ้นมาให้อะตำแหน่งมันฟิกอยู่แล้วถูกต้องปะคนนี้เล่นตัวเจาะ คุณก็ปริ้นเฉพาะหน้างานที่ต้องทำคอมประจำ Wish I could tell you what คิด they're แผน saying, มา cannot. ตัวนี้ถ้าตัวนี้โดนแบนเราจะเล่นตัวอะไร But maybe there's some Thai fans เรามี watching. แผนแบบเด็ดๆไหมทีนี้แผนรัชแบบหลากหลายหรือเปล่า And we find ยืดหยุ่นได้ ourselves เปล่า แผนแคลน slinking back into ผม the ว่ามันเป็นเกม game. tactical อยู่นะ CEO ซึ่ง will head up to the top floor. ง่ายๆคำถามมันง่ายไป คือเราจะไปแพลนตรงไหน Yes, G2 try and keep แต่ตอบยากปะ pushing on this แล้วต้องทำอะไร advantage อะไรเงี้ย มัน elevate ตอบยากมาก between them and the rest of this map. The only time out that will be คือมัน ahead ต้อง of การ them. ตำรา Maybe attack, ก็ but ถูกต้อง attack will have to be G2's favor. Can they โยน force ส them มอง to it? These next ใส่ 2 rounds will be massively telling if they เล่น don't นอก find ตำรา themselves even เอา up เพลย์ here. ตลอดนะ มันได้ผลนะ เอาเพลย์ตลอด แต่ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามรู้ว่าเราโยโร่แล้วอะ You need more เขาก็ than จะ a ดัก single, like, round. You ซึ่ง need ใน a แข่งอะ buffer, มัน which ไม่ได้ is แปลว่า what แบบ allowed เรา them โย to โร่ be แล้ว that มันได้ close ผล in that ตลอด last game, which became that ข่าวก็บ้า 8-7 อยู่เท่าไหร่ victory for G2 26 ปีครับ because they managed to find 26 those ปี 3 rounds on the attack. So it's kind of what we're hoping to see here as well. All right, Turkey. I mean, 8-1. You sort of, it's like a glass half full, glass half empty, depending on if you're looking at Doki stats or Virtue and Benjers at this point. You've got a player that's going off massive, whereas a couple of other players haven't quite been able to get off the mark yet. You know, it's early doors in the game, but still, you're lucky that you've got Doki going so big. The player is L321 and Element, they're putting things in. There's not really any direct comparisons. Elevate in ประ the เทศไทย same ไม่ sort เอื้อ of ด้วย run, they've had quite an อย่าง easy ถ้าสมม approach ติ to this game. It's not มีคนจ้างคุณ heavy แค่ทำ in แผน the นะ way คุณ that ไม่ต้องเป็นโค้ชไม่ต้องไปอะไรนะ needed เดือนละ this bit 15,000 of a five-fingered ทำไหม slap, but อาจจะท not ำ quite เดือน effective. 20,000 นะ 30,000 ไปเลย เพราะแผนระดับไปแข่งชิงแชมป์โลกอะเดือนละ 30,000 คุณทำปะแล้วผมก็ทำแต่ถามว่ามันมีที่ไหนให้แบบนี้ไม่มี ทุกวันนี้ทีมไทยมันก็ดูแลกันเองทั้งนั้น แล้วมันจะ the next level play ไปถึงตรงนั้นไหมมันยากถูกต้องปะต้องมีนายทุนมาลงทุนให้อะไรเงี้ยใช่ทีมอื่นเขาเตรียมแผนมาดีจริงๆ Elevate มันเรื่องแผนผมว่ามันตามหลังอะอย่างที่ผมโพสต์ไปในเฟซอะ คือพื้นฐานเรามีครบ ถ้าผมเป็นผู้เล่นผมจะชอบมาก สมมติผมเล่นตัวเจาะแล้วมีคนมาปริ้นว่าคุณพื้นที่ตรงนี้ช่วงเฟสแรกคุณทำอะไรบ้าง นึกภาพไหมมีคนคิดให้อะเราเป็นแค่ผู้เล่นเราก็แค่เล่นไปเล่นไปตามแผน โอ้โหแซปเปอร์เนี่ยมันเล่นลักไก่แบบนี้ได้ไหมแต่ถามว่ามันได้ทุกตาไหมมันก็ไม่ได้ผลทุกตาถูกต้องปะมันจะไปถึงคำว่าชนะไม่ได้อะถ้าเราเล่นเอาเพลย์ตลอดเวลาเฮ้ยเรียบร้อยในโซเซลง่ายๆเลยเห็นปะเหมือนเราคิดหน้างานมันมีมุมในโซเซลเนี่ยมันคิดไว้หมดแล้วอะโอ้โหเฮ้ยแลกกันไปว่ะสวย3-3จะพันได้ไป1นี่หรือได้1เอาวะวิ่งเข้ามาโดนเบนจาคอสจากด้านล่างโอ้โหแล้วแลกกันเหรอว้าว versus 1. DCH is in a much more awkward position though. On the windows, it's either a big rotate all the way around or a blind swing in here, and he's got to opt for the rotate because of this. The way they've opened things up, it is an absolute firing line. ดับเมนดีกว่า The Benji would have that. มีอินโฟนะ Picks up sticks, ดับเมนมาแล้ว around to the opposite side and starts to bury his way towards top อย่า square. งน้อยก็ได้วัดต The รง call came out there for Benji. He does have control of the kit, the spray through the plant, but it's surprisingly sturdy. เอาวะ Those leaves, and DCH is going to have to push himself closer and closer. Đập The nhẹ. rotate down to the bottom of square. He's going underneath, โอ้โห and he shoots. วอลแบง what the fuck Benja.
Whilst he was dropping, he managed to แค่ find เป็น the จามัน headshot ส out มองบว there. มเท่านั้น Brings it to 4-1. วอลแบงผ่านอันนี้เลยโซฟา He just said, well played. That's all he's. Well, that's what he ถ้า said. เดินอย่าง but, ดังถูกโซเฟียมส I ปีด have หนึ่ to ง say that I I like. think Alamau said ใช่มันขาด Benson's กุนซือจริง point. ๆมันไม่มีใครลงทุนให้อะแล้วใครมันจะอยาก I like ทำงาน the ให้ approach ต้องปะ Elevate went for, and of course they made that crucial แถ mistake ม of trying to go ถ้า for อยาก it ให้ because หลีก they ไทย didn't โต really have archives under control. But they มัน had คุ้ม got หรือ it เปล่า under ที่จะ control. แบ They บ had แข่ง stock. They cut down คุณ any เป็นนักแข่งแต่คุณ rotation ไม่ that could be coming back to site. ไม่ได้อะไรอ่ะ They นะ had ครับ the initial opening. They had people on the windows. They ใน had ลี the กไทย Alpha Talent เงิน Shield. เดือนไม่มีให้ คุณดูแลกันเอง พอเพื่อนร่วมทีมคุณเก่ง คุณโดนดึงตัว คุณไม่ได้อะไรเลย If นะ they knew Benjo was เนี่ย down ผม in เนี่ยเพิ่งผ่าน archives, มาใช่ปะ they ผมเคย wouldn't have ฟอร์ม gone ที for ม the แข่ง plan because of that C4 สุดท้าย that took ที the ม kill. ใหญ่ก็ดึงตัวไป And it's just these ทำแล้ว tiny เหนื่อยเปล่า things, right? Because if you look at it, ไม่มีทีม everything ไหน was มา in ล the งทุน right place. Yep. The tiny piece of information that they อะไร did นะ not have is costing them around in the end there. อันนี้มันคือข้อเสีย Well, Yep. Set Elevate won at the even half. Now they've lost 3 rounds เบลอเท่ากับ in เบล a อ row, something that hasn't really น้อง happened ปอย in สวัสดี this ครับ series. น้องปอย And ไม่ they've นอน done อี it กแล้วครับ either side of attack timeout as well. Don't start quoting numbers. I'm not I'm quite going to cut you off at the number It's fine. But D2 still have one more chance to get themselves set up for a 5-1 here. Elevate, they've got one more attack. Just to give themselves a little bit of wiggle room. A 4-2 isn't the end of the world. 4-1 G2 However many times they're better and more comfortable in the defense here, and there's a bit more room to play with, but still, it does put you closer and closer to that death knell of suffering. Oh. No maps won. มุมนี้ถ้าเดินผ่านโต๊ะยาวนี่ล็อกฟรีนะ Yeah, that is not how you want แต่ to ต้อง go ชัวร์ down. ระดับหนึ่งเวลาแบบมีตัวล็อบบี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย No. ก็จะโดนปาดฟรี Elevate. What do you have planned for this? Ui. It's a bit of a stuck drone out. Manages to break through in the end for Duowire. Isn't actually going to be able to pick up that drone. But there's going to be information on it. Benja finds an Agiri though, so that's the early มุม shot. ห้อยเนี่ยไปเล่นนานๆไม่ได้นะครับ ล็ ล็อบบี้มันยิงได้หมดเลย near the actual site already, or that could have been near the actual มัน ATM. ค่อนข้างเสี่ยง DCA just looking to drone out that lobby now, knows about the player out there, but he's being watched. So do you take that 50-50? Seems like he was going to go for it, but at that point, it was Benji that already fell off. He wasn't willing to take that anymore after he had been droned out. Knew that it would be a disadvantageous fight to take. They're the man down. They haven't been able to get the trade back on the back of it. I talked about the อึดอัด importance of that เกมแบบนี้ slightly earlier on in this game, and เรากดดันตัวโรมเขาไม่ค่อยได้ pressure from G2 ก็โดนตัด pulls ก่อน itself แบบนี้ back เดี๋ยว round. ต้องดู They ค are รับ more than happy to swing him when เว they ลา want ตี to. ตีทาง They เดียว always ด้วย pull สำหรับ pressure อิน off. เวด Look at this, the ช็อต shotgun. กันมาก็เสร็จเลย Pressure. ไม่ตาย Ooh, Alamau doesn't quite What? get the bite he wants. Goes Okay, back to bye. seconds and Now isผม left a little bit more โอ้โหแล้วได้ satisfied. กลับด้วย Seppa is removed. Doki, he's going to see if he can try and cause some problems. คือเรามาเล่นในไซต์ก็ได้ Doesn't เพราะว่า fully ท็อกซิก trust เกเนต not มัน being watched, เหลือ so ตั้ง again, 3 ลูก just เนี่ย want to ถ่วงเวลาได้ overpress. เป็นนาที Think นะครับ about G2. ปิด When they ได้ are 1 playing ทาง the อ่ะ game, แล้วถ้า they อิเลเว have ต a เอา little bit กัดเจ็ต more มา structure จ่ายข้างบน than เยอะๆเนี่ย Rogue, มันก็ไม่เหลือเข้าไซ who ต์ also has missed from เหลือ time แค่ to เนต time ยา in น่า their recent กับ year. คอนคัชชั่น1 ลูก อิมแพก1 ลูกของโซเฟีย Pushing through. Over the top. Still afraid that someone is still left behind here, so lack of information. The Gemini replicator should be fixing that. โอ้โห แล้วโดนในตัว Comes เซลล์ through, takes down Mr. Punch. แทบจบ It's not looking too bright here. Mark and DCH, the only two alive. Free kill. Free kill to Doki, though, as Mark just comes through. Diffuser soon will be recovered, but they will be aware of the last 2 positions of ใช่ Elevate ไปวา now. โลดีกว่า DCH, top of ยาก square. เหลือเกิน What is he being gifted? Absolutely nothing here. Walls being ทำอะไร closed ไม่ up ได้ as well, นะ so ผม only a tiny angle he can เล่น look สบายครับ through G2 here. รอจังห He วะ needs to be more afraid Ui. of Benjo, I was going to say, but he ส just วย takes him ช็อต out เนี้ย clean. Who needs fear when you have a good gun and a good ability with it? หลัง They've แฟ got ง themselves round the back of เนี่ย blue. The แล้วมันรอแฟงมานานละ Two gets one, DCH, and it's a very well-known flank. They trusted it. โอ้โห They couldn't otherwise push. A 5-1 half here on Bank on the second map on G2's. And this series is starting to look like it's theirs too. And it's what they kind of need, right? 4 points would put them up a total of 8. คืออิเลเวตเดิน which, ไม่เก่ง depending เท่า on ที the มอื่นไง previous result, could สำหรับ put them เกม into บุก second place. พอไม่มีมอนตี้คือดูเดิน Probably ติด will ไปหมด put them เห็น in ปะ second place ล็อบบี้ก็เข้า nonetheless, ไม่ได้ as สแควร์ก็ corresponding ได้แค่หน้าเจ ตายละ Have you seen? I showed you the Claymore clip. Yes. สต็อกเข้าไปไม่รู้โดนในตัวเซลล์งัดหรือเปล่า คือแบบ Yeah, please check out the มันยากไปหมด Claymore clip from the game. ตัวไหลก็ยังไม่ค่อยมีนะครับสำหรับอิเลเวต You ตัว all ที่ know แบบว่า it's คอย on เปลี่ยนเกมอะไรเงี้ย It'll- ตัว it's อ้อม on หน้า Twitter, อ้อมหลัง it's on all the social networks.
พอเราระแวงเยอะๆแบบนั้นอีกก็แบบช้านะครับกว่าจะเข้าไซด์ได้เนี่ยเขาจัดระเบียบร่างกายรอเราอยู่แล้วมีจัดเจ็ดอีกต่างหากทุกอย่างมันรอแบบเซตมาให้แบบเราแพ้ในโซนสุดท้ายไปต่อให้เราแบบแลกกัน1-1หรือ2-2ในโซนแรกโซนสุดท้ายเราจะแพ้เสมออิเลเวตอะแถมช้าด้วยคือยังไงก็ต้องเข้าอ่ะเหมือนเอาตัวไปตายฟรีๆพอจะกดดันตัวโรมมันก็แบบโอ้โอเควอลแบงเข้าหน้าในคิริเฉย Oh, that is the worst possible moment there for that to happen. Doki quick. โดกี้ก็มาชั้นบนเห็นปะ G2 มันแบ่งกันเข้าแล้วมันได้ตึกอะแล้วมันบีบได้โดยชูมันหลุดมาเทเลอร์ออฟฟิศภายใน20กว่าวิ30กว่าวิอะมันได้โซนแบบไวปะชั้น2ชั้น1ถ้าเทียบกับอิเลเวตอะเห็นปะกว่าจะได้แบบแต่ละขั้นคือมันใช้เวลานานถ้ามันหยิบฮิบานะมานี่ก็เปิดแฮนด์ได้หมดอิเลเวตไม่มีใครให้เล่นด้วยเพราะโดนแบนกลายเป็นว่าเนี่ยโดนล็อกกับสวิงไม่ได้เพราะแบงค์มันระยะทางมันเยอะ Now there is going to be, of course, the blue stairs hold. There is a shotgun out there. I believe it's Mr. Punch holding that one tight. If G2 realize this, they probably will be trying to prevent it or using a lot of utility to get rid of the player. มุมบล็อกกันแฟงก็มีคือมันเซตอัพทุกอย่างมันต้องทำมาเป็นเวลาเป๊ะแต่จริงๆถ้าเป็นทีมอย่างคอยเนี่ยมันก็จะแบบโลมชั้น2เพื่อถ่วงเวลาใช่ไหมแล้วเปิดแฮชไว้กลับอะไรเงี้ยแล้วมาเล่นพื้นที่สุดท้ายแต่ลิเวตเล่นเหมือนอันนี้ไปไหนเล่นรับลึกส่งโอนิกิริมาโลมเยอะสุดก็โอเพนเอเรียเองนะฮะกลับมาแล้วครับโอ้แต่แซปเปอร์คมกว่าสวยงามโอ้พีคมาตรงนี้ได้1ล้มกลายเป็นว่าลิเวตชนะการไฟเฉยในระยะสุดท้ายไม่ใช่ระยะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายเบนจารอฟรีคิวแต่มุมนี้ cover ได้นะเบนจาเนตแล้วครับจะบอกนะเนตโดนด้วยไม่โดนbit of damage attempted, but they need to try and see if they can get this, the control of the rotate around the back. ต้องดึงได้แฟลงสวยครับ The smoke doesn't quite land where it wants to, and Virtue he's cut for information. จะชุบได้เฉย He doesn't quite know which way to look. โอเค2-2 Diffuser ดรอป They're trying to find the long range firefight. The sprays go against them. Scrapes the rotate round to the main stairs. They're going to see if they can get a catch untested. They have some awareness, but Blur's got to head down. It's a โอ้โหยังแพนได้อีกนะแล้วดักมาได้1โอ้โหมันยังกลับมาได้อีกอ่ะคิดดูแกหน้างานสวยนะ G2 อิลเวตไม่รู้ว่าเธอไม้ล้มครับเมื่อกี้G2 have just taken their first attack. And as I mentioned, they could be going for these vault drops, for these elevator drops, because there is these 2 players out on the east. However, there's always a bit of risk with that, and G2, you know, they suffered from that. They lost some players. One went DBNO. แพ้รอบนี้อิลเวตจะหาชัยชนะไม่ได้เลย Experience coming through there, right? It's like they have been in that situation many times before. Just try and recover the player, like crawl out. Blur was literally 1 tick away from bleeding out. So the revive came through at the right moment. And then just trust in the cover. That's all you can do. You know one is upstairs. He's probably going to be coming down the staircase. And you know one was still on the side. confirm. โอ้โห He make a choice. ปู่บิวมาคอนเฟิร์มเฉย And it was the right choice made ปู่บิว by G2 there. 6-1. คุณเชียร์อิลเวตจริงปะเนี่ย For those of เหมือน you แช่งเลยอะ at the A stream that just joined, if you do not know, well, you can see it on the top left of the screen. G2 has won the first map. That means that Elevate is knocked out. ทัวร์ลง Haven't won a single map yet อิล here. เวตต้องการแผนจริงๆพี่บวยเหมือนแบบเขาดักไว้หมดใช่มัน Just points now that we're playing คือ for. มันไม่รู้จ G2 ริงๆ trying อะ to แบบ accumulate as many จัง as หวะ possible เดินอิลเวต to มัน find ดูแบบ themselves in the best ต้องดูหน้างานตลอดอะไร they เงี้ can ย find.
ไม่ได้แบบมีแผนที่ตัวเองต้องการพื้นที่จริงๆแล้วก็แบบเล่นเป็นระบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอแต่สกิลเพลย์ไปงัดเนี่ยมันแพ้แผนอยู่แล้วครับเพราะแผนมันคอสกันใช่ไหมต่อให้สกิลเพลย์เราเก่งกว่าแต่ถ้าคุณโดน2ทางมันก็จบต่อให้เก่งมาจากไหนและผูกวิวอะเสียบวิวรถแห่What the heck? Against a team like G2 that still has all the fight and possibility of being the top seed of their group, depending on this result and the next, and they seem eyeing and ready to try and push towards it. Kanto might be the first bit of pressure here. DCH might find himself under a little bit of a smash and grab. The angles on the windows get popped up on the side, and G2 is fishing for players. That's what I'm gonna be doing now. เป็นสิ่งเดียวที่เลเวนมี Virtue and Doki carry along to first of all take out Kiba barriers and second of all potentially take down players. Mark gets taken. I'm not quite sure. ไม่รู้ไปล้มจังหวะไหนน่าจะเป็น AI ของโดกี้นะโอ้โหโดกี้แล้วมันโดดเข้าเลยครับมันได้ล้ม1โดดมาตรงนี้โดนคอสถือว่าสวยอยู่แก้งานมาตรงนี้ยิงมาของเมสพันได้2แต่ว่ามันโดนจังหวะซ้อนมันเป็นจาเข้ามาซ้อนสวยมากโอ้โหปินโต๊ะโอ้โหโดนเบอร์คอจากด้านข้างอีกสุดท้ายแซปเปอร์คนเดียวกับเลือดอันน้อยนิด1v3 แมตช์พอยต์แล้วด้วยครับน่าจะจบตรงนี้แล้วแล้วใจเย็นนะเบชูเล่นโดนก่อนไม่โผล่ให้แซปเปอร์มายิงด้วย pockets full of utility and bags of time to try and find their way here across the site and get it open. They know where the player is. The reveal on the drone. They're gonna rotate around. The first fight is set. เอาแล้ว Gets the down on ได้1ล้ม not the confirm, but it's ต้องรีโพชั่นตัวเองเรื่อยๆนะครับอยู่นิ่งไม่ได้สำหรับแซปเปอร์ They're in a bit of a no man's land. No. แล้วเท้าโผล่นะตรงนี้ เอ้า เอ้ยคลัชคิงมาช็อตบอยถึงกับบอกว่าบ้าบอคอแตกมึงโปรปะวะเชี่ยตัวคลัชจริงวะตัวเนี้ยแล้วมันถือปืนพกด้วยนะเบนจาAlso the pistol attempt from Benja coming through the last one. I'm not quite sure. มึงโปรปะวะยังไม่จบวะ Yeah, definitely will be screamed for that. You just know that is one that is underlined in his notebook. Oh. Either way, it keeps them going for now, Elevate, and that might just be that little bit of hope that they need to get back into this. To try and find themselves a way. คนละรุ่นคนละเกตคนละโปร They are still looking for. That's what they don't have. ถ้าพิก7-6นี่เอาจัด No way they can get that. เอา6-6ก่อนนะเอาทีละราวไม่คิดโอ้โห Against G2 มันแบบ Now, after they managed to escape with their lives for just momentarily there. มันเหมือนกึ่งโยนอะบอกตรงๆนะครับเบนจาแม่นถือปืนพกแล้วไม่รู้ปืนหลังมันกระสุนหมดเลยไง The entirety quad wall has been reinforced. Vanagiri is close towards the electrician area, just hoping to go for a bit of an aggressive swing out. As soon as someone opens up that window, just comes by. Benja, too quick to the trigger there. Takes him down. ตัวโดนแล้วครับวันนี้กิริ That's twice over the last 3 on Agiri has been the ไม่ได้เล่น body off. 2 เกมติดแบบต้นเกมมันหิวอะแล้วมันแบบมันมั่นใจว่ามันชนะแค่นั้นแหละรอบนี้อาจจะเน้นมากขึ้นโดกี้มันยิงล้ม1แล้วได้1คิวแล้วมันโดดแบบไม่คิดอะไรเลยอะเล่นจังหวะดีมากด้วยชูใต้ตีนไหลไปละโอ้โหมันไหลไซส์เลยอะแล้วเบอร์ไปได้ดีซีเฮดมาร์คไปได้โดกี้คืนแชปเปอร์จะรู้ไหมว่าเขาไหลมาก็แต่เลี้ยวขึ้นมาข้างบนก่อนไปไม่ได้เขาไปในไซส์นะครับมันจะมาเอาตัวโลมเดินใส่เลยโหได้ยินเสียงนะมาร์คโอ้โหโดนแบงโอ้โหชิตดูเกมเซนส์มันดิกะจะแบบอยู่เนียนๆแล้วนะรอบนี้จะจบเลยไหม4-2ก็ดูเวลามันเหลือเยอะจัด
thrown his one away again. ต้องพึ่งในตัวเซลล์ Elevate ช็อต will นี้ start living on that hope. อย่างน้อยสักคนห The นึ่ง C4 ready to be tossed in. Mr. Punch, he's waiting for the pings to come through. He's waiting for them to get a bit closer. นั่งอยู่ I believe ก็ that's someone on his drone พี now. ไฟไปเลยดิNow Mr. Punch takes down another one as well. ไม่ยอมยิงกล้องเหรอวะ G2 It's a 2-on-2. Benjamin Blur left alive up on the top floor again. เฮ้ยส่ง Sloppy G2 from แปลกๆเหมือน G2 กัน to not play this together. All right, Mr. Punch and Zappa, the man of the moment of the previous round. Let's see if you can try and thread another one together. This time, you have support and they don't. But they still have a lot of time. They can get these calls done. They can get themselves control of the cameras with a snap. And now let's see if they can actually piece together any intel from the back of it. There is still the pulse with a C4, and that can be dangerous. What else is there? Oh, another C4. Twinned alongside. มุมนี้ช็อตกันได้เปรียบนะ Potentially long arm a little bit. เดินเข้ามาให้ตายแน่ Benja and Blur might have to get a bit close to the fire. เยส The แฟด drop. ไล่ It's going to happen on the hatch, the โอ้โห blind and the swing. Benja gets one, Sapper gets one back, and there's the C4 over the top. Does huge amounts of damage. Benja, so scrappy. Another flash, another blind, another swing, and a ตกแฮ fight, ต and he's ไอ้ gone เหี้ย down. He doesn't have the time to make it back up. โอเค and a clean ขึ้นไปอีก fight. รอบหนึ่งมา Sapper gets a breath of fresh ต่างคน air. ต่างโล He's got a slight reposition. Where's he gone, Benja? He's shooting all around him. He's over the top. Can he make it a second in a row? Sapper's gone. แซปเปอร์ยังได้อยู่ Sapper! ก็ยังไม่จบ 2 for 2 and a timeout by G2. Sapper clutch it ยัง again. ยิ้มหมองนะ แซปเปอร์คัดให้2 เกมแล้ว Don't think he's happy. ยังไม่จบเว้ย คนละเบอร์ คนละช่อง มายืนแช่จุดที่เขามีอินโฟนะเบนจามันคุมปืนแย่มากเลยเมื่อกี้ Can you do an impression? อะไรเนี่ย No. It's been a while since I've talked. ถึงก็ขอพอส6-1 ไม่ยอมปิดสักทีนะกลายเป็น 6-3 ดึงสตินิดนึงเหมือนโยนน่ะดูหน้ามันดิ ยังขำอยู่เลยอะ Can we please just, you know, end this? Like, close the game? Like, ปิดเกมเลยที่ฟาเบียน I บอก don't think that's Toki. no, I don't think so. ต้องเล่นให้นานที่สุดอะมันหยามได้ยินเสียงอิเลเวตพูดว่ามันจะรัดกระดาษ I'm gonna pretend that is Toki. The thing is, though, this is what I said. If Elevate is going to be able to win that round as well, suddenly we find ourselves 3 rounds away from overtime. Elevate might just as well. เบนจาเมื่อกี้คุม SMG 2 แย่กว่าผมอีกอะบอกตรง And then Sapper finds himself a second clutch. ปืนมัน He's น่าจะ definitely ดีดไป showing his worth right here for the Elevate lineup. And we're headed back เพราะนี่คือโค้ดด่านะไม่ได้คุยแผน มึงเล่นเทียอะไรเนี่ย2 เกมจริงๆมันต้องปิดได้นะเว้ยคนมันเยอะกว่า 3-1 รอบหนึ่ง4-2 รอบหนึ่งไอ้เหี้ยอะไรวะ G2 the previous time as well. มันอยากได้ air time เพิ่มเหรอ โยนเกมนี่สไตล์ผมเลยนี่หว่าอ้าวทำไมประจานตัวเองงั้นน่ะปะไหนๆก็ไหนๆแล้วโอทีไปปะกูอยู่ได้ทั้งคืนอ่ะ But Elevate after that, they've been able to get these 1v3 clutch. Then, you know, they turned a 4v2 back into a 2v2. รอบนี้วันนี้โยนไม่โยนนะดูเอาแล้วกัน I mean, แปะแบตเตอรี่บนแฮต and who knows? G2 has แล้วรอมุมนี้โคตรของโคตรโยน shooting next on it without paying attention. Come on, what? You're saying that now, but if it works, it's gonna be very funny. It's like yeah, but like he's protecting it, sure. โดนแบงนอนใส่เลย But it's the same as if they weren't there, because if you're protecting it and you die, then they'll just shoot them off. I don't really get it. เอ้าแล้วมาร์คไปได้ด้วยแล้วได้ตัวแบก Doesn't get anything pushed away. Mark runs their way back in. ไอสัตว์แล้วถ้าเล่นโยนๆแบบนี้แล้วแบบชนะนะ โคตรฮา See, maybe Virtue just wants to open him up, I've never seen. and he doesn't. I mean, I've done it, but with the old reinforcements, which still stuck out a little bit, you could dig in the bender battery inside of them. บัณฑิตแม่งรับงานหนักจัด Been คนนี้ changed กิ for ริ years now, so wondering to see what the idea is behind it, indeed. Onigiri, Oh. he's trying to protect his bandit batteries for as long as possible here. He's gonna น้าพายยังแซวแบบพยายามที่จะปกป้องบัณฑิต แบตเตอรี่ของเขา จะไม่วิ่งไปวิ่งมา โอ้โห สุดท้ายโดนโยนได้วะดูเวอร์ชูมันดักดิ โคตรติ่มไหม Retrying the next as well, seeing if anybody came up the stairs. Benja smashed his way through. Oh my god, I can't believe he solved that. I mean, there's still another one. He might actually, you know, miss some Excars. There's only 6 left.
I can't believe I've If he just shoots them on this one, he can โดน open มี the นะ แต่ hatch โดน hammer, แซปเปอร์ right? ตัดเกม 6-1 อ่ะ Seems ตัด like they're ปุ๊บ going แล้ว for แซปเปอร์ boosters, มัน though. โมโพ Looking ชั่น to ดี tilt ด้วย to be ดิ tossed down to smoke. เบ He's น ready จา to ไม่ถือ punch. ปืนพกมา He's very ready for any push What to the come heck? through. Believe they're also going to be pushing in from the tunnel outside. Another smoke canister tossed in. Not sure if the hatch already has been opened up. มันเน้น Alabama's ก็ได้ surely ดูทรง coming in อะ to แต่ try and ไม่เน้น swoop แค่ up นั้นเอ that ง player. It's not really being there to protect him currently. Also, doesn't seem to be aware of the fact that someone is actually still on the roof there. Sticks down Alamau. ดมแก๊สไป That's a big oversight on G2. Bahal. เอ้า Oh, and he gets one no more. Can he way. find the โอ้ย เกือบ third? อ้าว But ว่า Marcus, 6-4 ว่ะ the continuation. Over the top, and Blur now has to try and drop อยู่ดีก็ himself. เปิดโหมดลิง One อะไรวะเนี่ย versus three, Blur clutch แล้ว potential. G2 เริ่ม Not เป๋ the นะ first we've seen in this showdown, but ไม่ค่อย it'll ดี be the นะ first G2 success. อะ Can he try and get ไปแมป locked 3 in กู and ขอ get ละ G2 เล่น locked นาน over? ๆ อ้าว Hopefully 6-4 ไป not. I mean, ยังไม่จบครับ And where they were sad and long มัน faces. ผมว่ามันหยาม At นิ the ดๆอะ side of this map, the smiles and the fun is starting to ดู go หน้า back มันก็ยังรู้เลย any elevate side. And มัน that's คิดว่าทีม dangerous. มันชนะไปแล้วอะ Because now they're starting to play more carefree like we've just been seeing. And now suddenly G2 lost 3 map points and only have 2 left. They're halfway back กู into ขอ this ให้มึง game. แพ้ G2 that bandit thing still tickles me. Defenders, protect your bombs. It still tickles me. Like this tournament, and I guess it's always that thing, is SI is magical. It might have just been a mispick. SI is magical. I don't care. SI is magical, and you see things that you don't always see. And we've seen a Gara kill. Yep. We've seen a ไม่เน้น Twitch ชนะ kill เน้น for the ตำนาน first time in a very long time. แค่บัณฑิตแปะแฮดนี่ก็ You know, we've โยน seen เต็มที่ every นะ single bomb site, every single map. เดี๋ยวเชื่อจริง We've seen a bandit. We've only missed 2 attackers so far. ๆแล้วเอาบัณฑิตมาวิ่งเล่นอ่ะ Electrifying hatches on a I mean- basement site. ประเด็นชนะนี่แหละนั่นแหละ It โอ้โห might be either that they picked Bandit มันเหมือน by แบบ accident. ถอดสมอง I อะ don't put reason to it. Okay, no, we won't put reason to. I just Feel love that ขึ้น I've seen it. โอ้นี่คิริวิ่งเล่นถ่วงเวลาได้เป็นนาทีกว่า And they won the round. I mean, Yeah, they won really the round. argue with it? We saw Grim. Yeah, true. We see the bees. We've seen ไหนๆก็ Beast. กลับบ้านก็ขอแบบ SI's magical. Okay. Elevate. โยนนิดนึง These past few rounds, they've been spicy, and we said you were better on your defense, and you are proving it. You still only ไม่ have ต้องคิดอะไร game แล้ว to สำหรับ play. เลเวท It's 2 rounds to try and fight yourself towards a second แต่ G2 OT. อะ I'm not entirely sure if you'll be ถ้ามัน starting พลาด defense เกมนี้ or แต้ม attack, มัน but จะ at หาย this point, we still got to get there first, and that มัน comes จะไม่เอา from สายบน this สายล่างอะ continuation, because let's be honest, 2 of those rounds were nail biting. That was the only one that we've seen with a bit of the control, and now you got to head back to the top floor where it was a Sapper 1 versus 3 clutch. Yes. But that's the thing, like, all the rounds should have basically been G2s. They just haven't been able to convert them. So I'll put them in this position now where they have 2 more opportunities to lock it out for a full 4-pointer. ไม่ได้เซต Because เค the ล second มอ or ร์ด้วย third นะ place seed is what they will be aiming for. Oh, The first set is lab. still possible, but it's going to be very เบน difficult. จาแปะไว้ให้ก่อน Not winning this game in a 2-0. เนี่ยถ้าเป็นโซนเอแพกจริงมันต้องรันเอาสแควร์นะ Forward. They want to do a jump out. They're going to pop the E1D just to maybe stop the temptation of throwing Oh. themselves there. Doki grenade โดนอะไรอะ mostly himself. โดน It's not เนต the ตัวเอง first time เกือบ he's ตายเหรอ almost killed himself in those windows. No, I was going to say, Doki on these windows, like grenades, not really the best combination. ไปโดดฝั่งนู้นอะฝั่งสแควร์ Just toss one in after. His second one only just went in now. What was that ตาย explosion? แน่ เพราะเคมอร์ไม่ได้เซตถึงตรงนั้นนะ Yeah, Virtue's grenade. So it was Virtue that almost killed him. Okay. So it wasn't Doki's fault this Well, time. this time. Not this time. Sorry, Jack. Well, will it be the fault of that? They can't quite get this เครื่องหมายการ cemented ค้า down โด on กิ the second ถูก map. ต้อง โอ้โห On a ดิ gear คิริโดนเยอะ Unfortunately, still the มิตร first พันธ์โดนตามไป half. เอาแล้ว Just a punch. ได้โซนแล้วนะ ตรง Far สแควร์จะ behind. มาร์ก Mark gets อุ้ย one back. ยิงจากไหนวะน่ะด้านล่างครับผม โดคีที่โดดเข้ามานี่ก็ตายไปนะ Marks on the bottom, looking for the fight. โอ้ Just ekes it out. A great take. โอ้โห Barrel gonna see if he can try สาม and สาม swing his ก็ไม่ way แน่ out. Alamau's concerned ละเมา about นี่ the jump ระแวง pad รันเอา here, ด้วย but ซ้ำไป Mark is โดดไหม more intent on getting himself back towards the site itself. The jump pad is always that risk. It is really all or nothing. And at this point, you're playing เอาแล้ว for that, so you've got to be cautious and aware. Blur on the เจอ far ม้า right. คนเดียว He's แม่ง looking เก็บ at ไป 30 2 หัว seconds left. เสีย He's ทรง on เหมือน his กันวะ kit, so he แล้วมัน cannot จะโดด sit ไม่ได้ around เอานะ in the windows waiting forever. 30 วิเวอร์ชูมันต้องทำอะไรสักอย่างครับ I have to move in at some point. Sapper Sapper taking a lot of โดนยิง damage, อัด has to มา rotate out, but
with this, he puts himself in the crossfires of the two remaining G2 players on the other What? side. The grenade comes through, and that's Sapper taken out. That's the clutch factor off the board as well. ทามิ่งโดดเข้า ปาแฟดแล้วโดดเข้าสวยครับสับอะไรมา2-3 มาร์คดักได้1แพนติ้งมาอ้อมหลังมาเรียบร้อยยิงไปโดนหัวได้ไงเอา6-5เอาก็ไม่จบอะมึงก็เอาดิยังไม่จบ ขอไปต่อนะครับผมอย่างชอบเลย ประเด็นคือ DCH ยิงไปโดนตัวนั้น ที่ฝ่ายไปโดนเม็ด1อ่ะ G2 โยนจนเป็นเรื่องขอให้แม่งแพ้ไอ้เหี้ยขอให้มันหัวร้อนแล้วแบบโชกอะแล้วแบบเกม3 Elevate ชนะอย่างเงี้ยได้ปะไหนๆก็ไหนๆไล่สัตว์ลิงใส่แม่งเลย G2 พวกเน้นๆเนี่ยโดนลิงทำลายเกมก็อีกเรื่องนะครับพลังเฮียสุดท้ายถ้ามันจะโยนขนาดนี้ขอให้มึงไปลงสายล่างไอ G2 แต่มันมีโอกาสที่ SSG จะลงไงดิถ้าเทียบฟอร์ม G2 นะ SSG ฟอร์มแย่จัดที่ชนะ Elevate ได้วันนั้นมันก็แบบกึ่งดวงด้วยมันก็ไม่ได้แบบว่าชนะเพราะว่าเล่นดีขนาดนั้นแผนดีแค่นั้นเองยิงเฉยๆโดน W7M ตบมาแบบไม่เหลือซากจบโคตรไวอะขอให้แพ้มาอย่างแบบเอายะโอนิคิริกูตัวโดนเลยวะ3 เกมแล้วมั้งไม่ได้เล่นเนี่ยขอโอทีหน่อยเอาหน่อยดิตัวทั้งสังกัดโยนตั้งแต่ ESL CSGO ยันเลนโบมันทีมโยนนี่หว่า G2 เนี่ยเฉยน่าโดนแบงเข้าหัวมากเลยflashback to about 2 minutes ago, a conversation on Windows, and Mark suffering a bit of scrape and scrap damage from another one thrown up from Virtue underneath, but now he has none left. เรา difference บวกเยอะๆไม่เอานะบวก6ไม่เอาถ้าชนะเกมนี้มันก็บวกแค่2อ่ะไม่ยอมซ้ำด้วยนะโอ้โหดูดิมันจะจบไหมรอบนี้มันจะจบไหม2-5 Riptorn C4 doesn't get the catch. He's under a huge amount of suppressor, Mr. Punch, so he pops himself behind Tellers as the E1D starts to scream out. They fire over the top. They know where he is. He tries to make a bit of a response with the SMG secondary. 1-5 จบปะเดี๋ยวยัดแม่งเลยจบ It's not his this time round. G2. They couldn't have dropped longer, but they just stemmed มันก็เกือบไม่ดีเหมือนกันอะคุณโปป่ะวะ There we go. This is why he ran out with the deagle. Alamau just pointed at it as well. It's like, why did you run at it with the deagle? He's like, I had no bullets. That explains. เกมนั้นมันไม่เชิงโยนที่มันถืออีเกิลวิ่งใส่อะบอกว่ากระสุนกูหมดตอนแรกไม่เห็นยิ้มงี้ก็เริ่มเครียดอยู่ตอนแรกตอน6-2 6-3ยังยิ้มอยู่พอ6-4 6-5แล้วแบบเริ่มตึงแล้วElevate นะครับทัวร์นี้ยังไม่สามารถชนะใครได้ You expect more from teams at SI. You expect more from teams that have fought their way here. Not everyone can perform to a level. And if teams aren't, you have to make sure that you can, because other teams will be, and that is where we find ourselves. เขา Elevate ไม่มีอะไรเสียก็เลย